Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, hechitkeu zie 26, tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge state gu government ne nda tingkak ge Myanmar kedei gene Kukime gu hênamkia sipai mina 900 riame ngkime bambe bam ramme ge keloa ge nggi ra hangge gu de lei ze kacheube lam ge Kukime gu pebau kecham chamme ne sa ze chize ngkime ningching ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei gene Kukime gu hênamkiangna mi du Manipur ge ngkime je nggi ra hangge gut mak lei ze kacheu de lei. Kagene chize ngkime ne kedatpat ze Kukime je nggi rabe chiam chiam ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu security advisor peu Kuldeep Singh ne rangbe za Myanmar kedei gene Kukime gu hênamkia sipaime gutme mina 900 riame ze Imphal Valley ngkime kiebe bam keloa kecham cham ge hechitkeu zie 27 gene 28 lungge nggi leu gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Kukime gu pebau Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF me ne ngkime ne penui ningching tew ze penui je nggi kedatpat ze nggi ra hangge hingbe ziegene Manipur ge Kukime leine je Kukime bambe bam areas gene hechitkeu nemai hezie 26 gene 29 lungge hela tatpat mak ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zaine ITLF me ne rangba gai ze nemai hechitkeu zie 26 gene 29 lungge Kukime bambe bam areas leine gu heram rai borders ramme ze nam ze kamtu gu lei ze kacheu de lei. Zai school leisiki institution kecham cham ramme office taki hechitkeu zie 27 gene 29 lungge nam ze kamtu gu lei ze acheu, zaine total shutdown ze hechitkeu zie 28 mai dezaine tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine ITLF me ne sa ze ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggol ge besuitewbepeu leader Korounganba Khuman pe gu social media ge hechitkeu zie 28 mai hangge pesui kesang ze la lei ze kacheu de lei. Chize ngkime ne Kukime je nggi ra hangge keda ra hangge num mai lei ze acheu de lei. Chipau ziegene ITLF me ne Kukime bambe bam leine ge village volunteers me je, zaine citizens me je, namai chitkeu zie 26 gene 29 lungge ze ntingsang ze bam ra hangge kai gai nde lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge tingheibe pui ne tup bei ze pungkan rabe dengue herarit chuna ting ge cases kie kesang ze, chuna riage Assam ge tingheibe pui ne tup bei ze pungkan rabe dengue cases chang peirei la lei ze kacheu de lei, positive cases ze. Zaine positive cases tingheibe pui ne tup bei ze pungkan rabe dengue cases pelane chang peirei chuna Assam ge bam ruge ze tettibe ndi keu gene chuna hechitkeu lungge dengue cases 800 peirei tuipat lei ze kacheu lei. Zaine henai kum dengue herarit nimpatbe ze ndi keu gene hechitkeu lungge tettibe ndi keu ge 214 nimpat lei ze acheu. Zaine kapaîkeu ge 293, zaine chuna hechitkeu ge 336 lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge Assam, Dima Hasao District anui bambe district gene dengue cases nimpat ngkie lang lei ze kacheu de lei. Dima Hasao District gene 360, zaine chipau changge Jorhat ge 73, Kamrup Metro ge 72 lei ze kacheu de lei. Kagene ne karia dengue herarit gene henai kum luia ziemmena chai ba ngga lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland, Wokha District, reheuki ge mpui nung ne pe na ngie ne lungkeu hechi da gai lu ze deiche ndi de lei ze kacheu de lei. Aize ziemmena ramme seu gai lu ze penui lung gailakme mina gekieme la lei. Pe pui ne ngie ne ze chi reheuki gu hedui piabe bam washroom gene lungkeu lei, lungkeu lu ze deiche ndi de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze tettibe chitkeu zie 22 tingmuî nchat deset hi ge lei ze sa lei. Zaine chi ngie ne chai dibe gu kechaipum ze reheuki biakme ne ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai pe pui ne ndaitewbeibe ziegene ngie ne lungkeu gai lu ze deiche ndi mei kacheube pelam chi ra hangge policeme ne neka investigation lu la lei. Zai pe pui du hena sang ze petingkum 17 runne kau lei. Ngie ne lungkeu gai lu ze pe hangge i makbe ziegene policeme ne pechu nim du nim mak lei, pe ki ge reheuki ge kangguame nurseme ne pie ze la lei. Aipau lam ge LEH Lotha Eloi Hohome ne du penui lungsiabe sam ze sa gai de lei. Zaine aize seu gai ze seu yibe sam mak lei. Anui Nagame kielangbe bam state Nagaland ge ze aigumbe kakleube incident ze cham ga kesang kau lei. Chipau ziegene mina gekieme ne seu gai lu ze seu lup ni ze penui lung gailakme mina gekieme bam de lei. Zai aize hera ning zaine ziemmena ning mak lei. Chipau ziegene mai mai du aigumbe heli mak ra de lei kacheube ze du nting ra hang rang gai de lei. Zaine North East State Manipur ge Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOM bau ne Manipur Tamenglong gene naka Assam Mahur kagari mpuiki kedibe National Highway tewtat ze bambe ze tew kelo ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Rongmei Naga Student Organisation Manipur, RNSOM ne sa ze ai gari mpuiki tewbe gene land owner kedei pampaume ramme mihangsame compensation lam gene penui lungwang chang mak ze bam de lei. Aipau lam ge du state zaine central government ze kelo ze ziemmena nchâ peri ge pie ze ning tinggeu gai ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram, Kolasib District, Assam benai Mizoram gu heram rai National Highway gari mpuiki kedibe 306 ge du land ownersme kedei pampaume mina changna riame ne mpuiki ze tewnam la lei ze kacheu de lei. Mpuiki ze nzenai sum mai ge tewnam chu di de lei. State Forest Ministerme zaine District Administrationme ze tattibe dap mai ge ngau mpau lube changge. Zai chige mpuiki tewnambe za kedei pampaume ne penui gu mpuiki tewbe gene penui gu mâ mâ tew nsia ndibe mi zaine kedei pampaume land ownersme gu kakeleube ze tew ntia gai ra hang state gu governmentme je kie ze demand tew lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao gu District Commissioner ne sam peipat gai dai ze Dima Hasao Haflong ge hechai ngkangsangne ge ntang mai ge hechai ki latletbe Lal Field ge wangrabe anui suage bambe hechitkeu zie 29 ntang mai dezaine Lal Field ge hechai ki lat mak ze nam ze kamto dai gu rei lei ze kacheu de lei. ADRE, Assam Direct Recruitment Examination bam ziegene candidates district bam kecham cham ne wang gu, zai chige ziemmena ngie lak zaine kakeleube tew mak ra hangge lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze ntang mai nsangne ge hechai kakge hechai ki Lal Field ge latletbe ze nam ze kamto dai gu rei lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir ge assembly election pakenabe second phase nzenai chitkeu zie 25 sum mai ge bam kakdai de lei. Vote kaibe hi lua gaibe ria kachangbe ge vote kaichangbe 46% kaichang de lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir ge assembly election nalangbe pakechumbe final phase ze wangrabe hebaikeu hezie 1 mai dezaine bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Middle East ge Israel menai Lebanon ge Hezbollah sipaime kakge kakleube patbe ziegene desie yibe tew ra hangge Israel menai Lebanonme gu heram rai border ge Indiame ne Indiame gu sipaime mina 600me je lang gai de lei ze kacheu de lei. Hezbollah menai Israelme kakge kakleube ze peize pat ndi ze pat mak ra hanggene. Zaine kedeirei nsa ze hegî ge du misongga ze liakeu dai gu lei, chipau ziegene chuna tingchu gu kedeirei nsa pieme je du hegî gu kedeirei nsa ze du pie gai de ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Zai hegî gu kedeirei nsa du ziemmename ne pieme kie bam dina liando tat ze bam gu lei. Kedeirei nsa pie ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube peize nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.